Słowiński Park Narodowy. Biały piasek jest znakiem rozpoznawczym, że dotarliśmy do Słowińskiego Parku Narodowego, największego pasa ruchomych wydm w Europie, które powstają z piasku, który wyrzuca na brzeg woda. Słońce osusza, a wiatr przenosi w głąb lądu. Osiągają one wysokość 40 metrów. A najwyższą wydmą jest wydma Łącka, 42 metry. Jej nazwa wzięła się od wsi Łączka, która w XVI wieku została w całości zasypana przez przesuwającą wydmę. Widok z wydmy rozpościera się pomiędzy Morzem Bałtyckim a jeziorem Łebsko. Krajobraz wygląda na pustynny. Kolor piasku daje takie złudzenie optyczne. Po drugiej stronie Parku Narodowego znajduje się wydma Czołpińska, która jest niższa od wydmy Łąckiej.